akazi ko mu gihugu nawe nuko navuze ndi umukobwa jenyene nta n'undi basi twakora akazi ko ngaha ni kuri ahungu ndawe nta ni kukanikira na kimwe nta ni kuvama basi sister abeka shwari kabisa po none we aho agakuburiye guhera saa 9 z'ijoro n'ubu ntaraheze oya nakoze n'ibindi si kuvuga ngo ati ngo namwe ndakubura gusa ugero ndakubwira je narambiwe na grand frère none basi mumfashe mumanurire waraye aguma narayisoba ko nyene bya bindi nyene ubu arasoba wobeshera impene ihene uzomuhana none nyambariro bine je sinzi asoba te yangoye gusa umenye ko abiciyemwe nawe barasibi yinyishe nakoze mu nkono y'ibiharage rega nabonye ngiriye nkuko ngo punguye ningasura kwigishije aramara imbere y'abashikanye none nyene ungana nkuko mengo uri unguruga akora mu nkono wewe kinkono sha ntawe yiheba hewe nubizi nabikozemwe rakini aha ni wihangane rero ni wihangane kwezi ndakubwira jewe ndazahana kunda kubari je ngiye avuge igituma aja mu bajama asiga dasohe nagwa imadarena je mumamaze n'ubundi wosanga rabivuyemo nkurabona ujya mu bibi akubise izuru hajya hasi kubera kumoterwa n'umuntu ko ujya muhungu ibirago jereka ngende baraje wegenda umumaramaze jamara kora mu nkono sinabumenyereye uyo ari umunsi gusa rigeze kuyikuramo agaceri sohoka kari ngaha kuzuba usohose wewe ngo bujya nasho yagirize igikini yagirize yana kintu kwereye wowe ubona ko cyo cyagiye ku mubiri abaye mfashwe ngo naraziriye wallahi nikaguturiye byo guturura vyubu aho agasero ngo ngaho magakoroka nama numva ngo ni mapine kora mu nkono uri mapine aho umuntu yitwa mapine none sizini sheri we vipi wewe kutavuga sema wewe vuga tamvuge sheri urabona rega wowe wowe bisanzwe gutware muri Amerika twe muratwinura kugutembereza twese turi muri gara dukuyemo muri oya twabakuyemo twabashizemo none mugabo rega reka zinedine zidane ruje nawe indi zinedine zidane sibira mu ruje nande ruje nawe uri rugugu none nabwiye ruje nawe ntavyazi je nzomusubirira rega nanye ndaze gutoza pete ngo zinedine zidane no ejo kwera ari we n'ingorane umutwe wa Mungu bawukuye mu ringi umutwe cyageze guterera umutwe bawukuye mu ringi bawukuye mu ringi ipfuye naje numva abanyagisagara ngo yewe ngo tabara kabisa ega warahaswe pete ya afure no kumunwa ndabona mengo karabaye izo ngorane zambaye ko ni ngumu yama yari ingumu yo bakoze mu nkono bagahigiti ngo kavuye mu ringi oya reka nonde ingani aho ni atari yo wahora afuye muti none sister uvuye muri wo marijyari haiza amezi abiri shise achoro mwarakoranye nawe none nk'amadorere nk'atatu yaduha tukayarya hasi mwaka kanya kugira tuvyibuhe nk'abandi shero ngize shereka kubumviriza abajyanye je nawe none wifuza navyibageshe abo bareke rega kweri banda numusubiye kuvugisha ndabiyama ati yifuza kubyibuha azira aranwe n'uze bifa ibiharage imwe y'impene je ndi impene jewe ibiharage ugira uvyibuha none impene yonyene n'igi bifa ibiharage rero ariko mapine je mapine yanjye ubwo n'urugugu je ndaruzi je mbura inimero izi zibiri nishure je sinige mbo wa gatatu wenda kuzi bibiri gutaranya bitanu bingana bingahe bibiri gutaranya bitanu 12 wavyumvise ni mapine aho nuko ogiye amapine utenya amapine abiri nangahe amapine utenya amapine abiri rega je ndakuze je twimbura ry'abantu bakuze babagabo gabo neje baza ko bisabana bangahe ibi nibibunda yo bigi ibibunda ubwo nawe sanzo shiri stone kuri noma nacheke urarumva abantu baravuga ngo mapine gani wewe utazi no gukora ibiharuro wa kigugu ibiharuro mba nivyo bizontunga rero kumva ijambo rya mapine ngo ni haje vya mapine n'ivya mapine nyene sha wewe nako n'umunwa ingumi zamurembeje ingumi nengawe nawe ngaho mu mutwe wabayiki
ayo nubu boss Uwo nta musi naca mwira ngora mushwana yakora kuze mu burundi burya imiceri yarayimaze nta miceri bagiteka inyamahoho basha kabaka kabaka naza kageso kawe burya nawe byuba bizomenyekana Basa shwari. onasonga mbele Shwari kabisa. Ngewe ngamurira y'abantu bakuze wewe Aniko hapa karirimbo bange bange. Nimesababisha nini so? aho sana kwa vemera utanavomye mugango bange tamwira kuvoma Kumpuma mbega. Vipi? Ino mani baje bayinzane bayikunya marume. Jesse muri cyago cyagira ntuzare ibintu byawe ngaha mwigara cyaragusatura umutwe Mbega. no none Sikavoma Sikafisa n'umudemu rakiri hariya. sura none Frere burya uyu reka vuge reka reka kumupapa cyambwiye ngo ntabonenga afise ngo ntabone ngo nije ngo msubunenga sheri burya nawe kanje katavoma reka twumve he bimeze gute mbura zikinzana. nzanywe ni uzanywe ntubivugire ngaha mugabo None wowe nanukiwe vyaheze. mubwira urimi ntagukora ufite kuga ufite ubwonya bakino urire we Urya rurago wasize usovye ko. None nibi toka we we none kidakira ko none wasize usovye ko urya rumadarena wasa gusohoraho. inde Bijya nyare ubura kuja kubisohora. none umviriza Papa sasa J umviriza baba Jacob swari we uvuze gute mbega Yasize asovye mu none banzura nakubwirana papa J banzura Mbese. ndakurahiye banzura wari kabaye ngaho isoba najona jeno kwisoba kuve kwigire nibyo songa mbere nibyo Rega umvire uropfa mwebwe umvire akubwire Inyuke. guhera kuri ino saha ntuno munota ntuzosubire kunyitwa ko ndi sheri wawe unyibagirwe ndakwiyamye sisoba hongera ndakwiyamye usoma kujyanye kunapanga kuzo gutwara muri Amerika nawe untwara hehe untwara hano wisoba we vyemera ivyiwawe bitwe nyene wowe ndakwere oya ntimushwane ahubwo reka nakwereke namwe muravyemeye kweli cyo cumenya sha muri Afrika ya gatanu mwatazi madarena karofa uko badari cyo wanyu cyo nirigara giwanyu uragiye nanda ukorofa ukazo urafa ngaho wewe kichwa inde ubwo runwasha nzorusatu umviriza reka nakwereke mutama wese rafiki yangu urameje ko soba wasovye. jana madewara jana maderena je soba Umve sisa nabikoze mu kwera injyana. Aranyara ubeshera ihene. uyu umusadishe wewe uyu umusazi uyu umviriza uyu ni umusazi uyu mengo ni inka wewe wenda gusatura wewe None si wasovye ni jewe. Vuga urwo rweye umviriza mu ncamake nimba bamukunze eh nimba bamukunze ntuce umuhango nuko agize ikisovye ko gura tworana na rero wisoba Sheri, wallahi, Jesse, ngira ko noza ndabyuka mesura Sheri nanikira je shaka gusoba je no soka mu gusoba je shaka gusoba hongera sinzo urumva guhera kuri ino saha n'abagenzi bawe barabyuka samani Uragiye. ndagiye nyine ahubwo ntuzosubiye kuvuga ngo ati ngiye ko ndi sheri wawe Sheri wana Wari warabuze ikintu urunda kwica ubwo rero wowe dushe muhira wowe ndakwica